Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Шуьца къамел деш верг ву Дауд бин Жаррахь, хӀинца шуна ма-гарра тхо Аргунан дуьхьал ловза гулделла тхо. После стольких ожиданий эр ду-кх вай иштта. ДуьхьадоӀал ца нислуш Ӏаш дара тхо. Дала мукъалахь тхо хӀуманна хьовсур ду. Тхан составехь берш старый игрокаш бац, кел чу баьхкинарш бу, тхуна юкъахь кегийнаш бу. Старый игрокаш хьабаларе дика вахар дара, и долуш схьагуш волу Шахмат Аргун клан юкъахь волу тхан кланехь хилла ву эр ду ас. Весанаш ца бойсу суна. Цхьаъ чуваларе хьоьжуш Ӏаш ду тхо хӀинца, тӀаккха дӀадуьйла бохуш. Дуккха тхо дуьхьадоӀал ловзуш, ган лууш кӀентий бара. Церан лаам кхочушбеш, тхайна лара тхуна тхайчунах хӀун хуьлу хьажа, тхайн ницкъаш моссаза бу хьажа, хотя тхо чӀогӀа дац тхо. ХӀинца шуна бой дӀа ма йолаелла, кхидӀа гойтур ду шуна. ХӀокху къахь сацайо ас. КӀентий, хӀара Аргун клан хӀокху Warface олуш долу игра чохь уггар хьалхара меттиг буй, и дӀалаьцна Ӏаш ю хӀара клан, нохчий бу уьш, воккха вуй со цунах, хӀунда аьлча миллионами стаг чуволуш игра ду хӀара, хьалхара меттиг нохчий Аргунийн клан. КӀентий, Дала аьтту бойла эр ду вай. Тхан долгожданный бой яра тхан хӀокхунна дуьхьал. ХӀинца тхо ХӀумма дац вай, хӀун хуьлу хьовса вай. Баркалла, Амрудди. Лев аьлларг вара и къамел деш верг, хӀунда аьлча и вара и дуьххьара дуьйна игра организовать дан гӀерташ къахьоьгуш верг. Да, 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 кӀентий, тӀехъяьлла ву, къамел дац. И приходаш яц, уьш шайнит мегар ду шуна, и кнопкаш тӀе тӀейогӀуш ерш. Уьш тхуна оьшуш яц, хӀунда аьлча аша и приходаш тӀе тӀейаьхьа, тӀаккха бисинчара тӀе тӀейогӀуш. Вообще дийца хӀума дац. 4-4 тӀетаӀийча хуьлуш йолу приход юьйцу шуна аса. Ловза дуьтуш дац шуна хьан ма-гарра, хӀорш бу-кх хӀара кӀентий, хьалхара меттиг латтош берш. Шу Аргуненаш шу бой яга хьовсур ду тхо, толахь, ца толахь, YouTube чу кхуссур йолуш ю хӀара бой. Шаьш выиграть деш ас шоьгахьара къамел дина аьлла, цхьа кура ма довла дуй. Просто дика ловзуш, хазахеташ ву. Шу иштта ловзуш, хазахеташ ву шуна со. ДӀаваьккхи. Бой ожесточённый. Цхьа а хьаяккхалой хьовсур ду-кх кхин. Куратник тӀе. Граната кхосса, куратник тӀе. Куратник тӀе граната. Хьо хӀун деш ву хӀунда? Хьо хӀун деш вара, ибн Адам? ХӀунда? Домик тӀехь ма бара вайга игра доладелча чарна. В общем, отвлекать тохана хьан вола? Хьан вола, хьан вола? Отвлекать веш. О. Дика левзар. КӀентий, дукха даржа а ца даьржа, цхьана а гӀур. Дом дацара. Цхьа сводчи. Дала шамсна. Цхьаъ хӀода яцара. Цхьаъ хӀода яцара цунна. Вай санна игрокаш бу-кх уьш, кӀентий, шу дика левзачарна. О, Бэтмен, со дика дӀаваьккхи, къамел дац. Мой макрос, сийна цӀе, короче, каждый раз проверка еш, первый меттехь лаьттар бацара вай. А? Делла, вай кланера цхьамма воккханиг ву, и цӀе ца йоккху. Цо цаьргахь хӀумма хуьлийла а дац, короче, сийна цӀе. Админаш каждый раз проверить беш бу уьш бохуш. Ара ма висина, дера ю-кх цаьргахь хӀумма хуьлийла. ХӀорш бу-кх хӀара Аргуне, кӀентий, берриге Аргуне бац уьш, бакъдерг аьлча. Аргунехь вай Нохчийчохь интернет юкъа ма яьллина первый игра ловза буьйлабелла уьш активно. ХӀунда аьлча хьалха со Counter-Strike ловзуш волчу хенахь дац, самый первый онлайн ловзуш берш Аргунера игрокаш бара. Аргунера игрокаш бара. ХӀорш берриш Аргунера бац, и суна точно хаьа. ХӀорш Аргунера балахьара. Берриш иштта дика ловзуш берш цхьаьна кхета лур бацара. ХӀокхаьрца реванш йоккхур яц. ХӀара бой ду, чӀогӀа дукха хенахь дуьйна дӀа хьуна хьоьжуш Ӏаш дара тхо. Ла ниет долуш ловзуш дара тхо, шуна ма-гарра тхо муха ловзий шуна гина. Хьаьвсинчарна Дела реза хила, тхо вовшийн ловзаре сатуьйсуш болчарна. Царна а эр ду-кх вай баркалла.